lakini ngakiora anyore nturio gatota chirerio lakini una muereza no muchube nareza na bandi muerezire chinamba cheito jibwende gosikwa lakini nchi gosikwa onye jiri divided wigatobe amo tokwanere sauti yamo una baruya wetangura sauti yamo una ababukusu na mudabadi na bona babwate bintu because they talked with one voice. Mtoto kasawa bagere. Amagero yo mna merete moyi mwaroje. Nento otomerire ebintu bigojo ira bagere biyonse. Ebi monni teri kotebu. Imomanyete. Yoto aikere ngaki ntogenda confusion yenyinge. Matiangi na bate party ekolu UPA. Tigamba tebi clearly. Epati ene yaye naende gangete Safari Park as a kisi professionals bonzi bale. Nari angera tubobisi. Wasn't open. Nyebuate. Nyeoti pake ngaki ekoganeriwa. Yaikire ngaki bono ekoganeriwa wikoma eliye konye ando monyene asemoiwete. Naenda asemoroche. Ikiara mozo tena njetinya itiamos. Tali nje is not about me. The party ene wato monyene. So to chikoli ye party nango chiare go tenere party kete ngao ngwende natore. Tiato focus our energy koliyo bwamate. N'abantu bande. Nka naboto isanzo tubanga ngakitoko wipo abantu bonse. Efomira ne ya michikumi. Ende no oturate ni aba mbachirayi osengaki anye njiri ko iragirende ngete ko monta agoswe gako buyo kano bwao ne ntoko buyo chia bwao ngakiro iyo gato kwane sauti yamo jama ana ni shana mange ntona ko waste time kuna debate na issues ikiaro ready kwa watu wagambe tuatena ki intuna watu wasamo Torenga kinsa atokoranye binto na nikore to muziamo that's why it's okay. Lakini ochigoro ndo kona utibeti kiaro yo manyene na wade saiga nezaga yaye ne manyire igoti ya torenga kitoko kiamo. Na ende nyomba te yerenke tutaso etwensi. Na batokora ngakitoko accommodate to move forward. Jada wise na what message ende na senge njoro kono na bangira abana be university banganyeta na inko bakwana igure party and we are doing na bege professor amo they are reviewing the constitution into what the women policy we are rewriting it na mangana change into what the youth policy we are redoing it before the end of the third week. You want a second to accord the what already draft. Go to treat to you fine tune so that by end of the month the water a draft to is an answer to you debating or it about the final documents. From Montate Vangaki in the Inglewater. You can walk and as a donor as what's your policy on women? What is your policy on youth? You have to have it. So, toga endele chini ya maji, tubuatane, tubuati option. Kuliyo wama de kuruzugu, tubuati option. Na enda abantu wache kona goguna kona wotubeti tora mangana hata hiyo, ine waste of time. Na enda bane oto weekend. Tiato tebe, ikiaru isa korigeria. Abaru ya baanse kuebanga. Dije de kiabo tawe ko umore atembea naro iwa ko banga mwa chikure chingi otobwa na ndio ngatorore aso chinguru cheto chire tobe ko mondo motwe tojo mata okay no motwa chikure chinyinge aye to ko be ka tribute no wata tae muchi mutu to ko ande over. You know, we have to be very strategic. And I don't know what our own strategy. You protect your monto.
That's one of the things when we saransa togambe ngora tenga ki awasamani wa the strategic plan yabo baikoyo maybe bakabwate njira bakomuvu okona babwate kerenga lakini umuntu bataite nolyo bara oraba ira ndi economy yabo tusaransa musi tutware strategic plan nande bintu bigocha gusiga agi usimo botoriana ni bionse mwabaga muba bange mwatoromia maigure mwatoromia ikana nyomba osora atwara bange na bane ngito bwento bagore bonse nekerenga orosho mozori banye onyeneri tana bonse lakini onyana abandi birengo ba abandi litana yite koleta bandamo laki tobe yebo kugana njere kabireye etoranyare koigora weakness yetu weakness ena tubwate no kwa kwanyore kabire ndo tama idinki era hote mana ye wanza kama de mana babusi anyeneru ya mate ntuno monda mato bwate no yo idio kala kina magana ndo na tawo kara aki mwati kama mana ai ni mwatu ara siria ino na bwata manga nkorenge mwagambira mange ntamanye lakini rende maitena kerenga ngerumwa kwana ngaki como usi tobe amo lakini wataona tusikie moto tutata wa mundo ningo I think I'm going confused story yeto tare no mundo yona umuntu tobwate noyo twakore aravu tonakoria abandi otherwise otabwati kerengekyo onita yo hotel we'll be wasting a lot of time nendo nyana twaitani bia mano